Ba biuvu pe bia mvutu na zulu ya bidimbu ya kilumbu 24 ngonda 3, 63 na suka. Bambote na kati na nkumbu ke na zulu ya bankumbu nyonso ya nkaka, Mfumu Yesu Kristo. Bubu yayi ke kilumbu ya 2 ngonda 9 mvula 2023. Nkanda yayi ke kukatuka mpangi Joseph Branham na Jeffersonville, Indiana. Ya ntalu mpangi Branham, mu ke na kundima na ntima ya munu nyonso ti nge kele mbazi ya nsambwadi muna tinsanku ya Nzambi, yina bafidisaka na kubokila kento na kubasika. Nge kele ndinga ya Nzambi, yina kele na mutindu me kutuba Mfumu samu na inza. Mu ke na kundima nge kele yina yandi ponaka samu na kuzokisa mansweki nyonso ya Biblia. Munu kele na kundima konso diambu nge tubaka na kati na ba bande. Mu kele na kiuvu na kati na ntima ya munu, yina mu zola kuyufula nge. Ya kele na bantu mingi, bandinga mingi, yina ke na kuzonza pe mambu mingi ya kuswasana na yina beto me lunga kusala na kuvwanda kento ya dikwela ya Kristo. Mu zola kuvwanda na kati na luzolo yandi ya kulunga. Mu zola kuvwanda na kiminu ya kulunga. Mu ke kwani mbeni na muntu mosi ve. Kansi mu zola kwani kuwa nge yina nge ke na kutuba. Inki ke nata kento ya dikwela kintwadi, pe ke kupesa beto kiminu ya nzangulu yina beto ke na yawu nsatu? Kele na kundima ti, na nzila ya bidumbu nsambwadi yina ke kuvwanda kuzakiswa na bilumbu na masukina, na mutindu ya kutula kento ya dikwela kintwadi na kupesa bawu kiminu ya nzangululu. Branham, bidumbu nsambwadi yina ke ya kulunga na mansweki nsambwadi ya vwandaka meni ya kuzakiswa? Kuvwandaka yawu ya kuzakiswa na kati na bidimbu nsambwadi. Kansi ya vwandaka ntete ya kunatama na luzabu ya beto ve ti ya vwandaka imeni bidumbu. Ve, ya vwandaka kuzakiswa na kati na bidimbu nsambwadi. Ya kele yina bidumbu vwandaka kutubila. Ya vwandaka ya kuvwanda kuzakiswa. Bidumbu nsambwadi yina wakisaka bandinga ya yawu, pe ata muntu mosi lenda kuzaba inki ya vwandaka. Yoane zabaka inki ya vwandaka. Kansi ya yinamaka na yandi na kusonika yawu. Yandi tubaka, kansi mbazi ya nsambwadi na bilumbu yandi ke kuwakisa ndinga, mansweki nsambwadi ya bidumbu nsambwadi ya ke vwanda ya kuzakiswa. Pe mbazi ya nsambwadi yandi kele muna tinsangu ya mbandu ya nsambwadi ya dibundu. Nkembo na Nzambi, kuna kele mvutu ya munu. Dinsweki ya bidumbu nsambwadi ya me vwanda ya kuzakiswa. Ya kele ndinga ya Nzambi na kati na ba bande. Pe na ntangu ya ke na kuvukisa kento kintwadi, pe ke na kupesa beto kiminu ya nzangululu yina beto ke na yawu nsatu. Matondo mpangi Branham, samu na kupesaka mvutu na kiuvu ya munu. Mu zabaka ti mvutu na kiuvu yina mu vwandaka na kati na ntima ya munu lungaka kuvwanda na kati na ba bande. Kaka ni yina mu ke na nsatu ya kuzaba. Mu ke kulandila na kubweta play konso lumbu, pe kuyamba ya kulutila diaka kiminu ya nzangululu. Beno kwiza kuyamba kiminu ya nzangululu na beto lumingu yayi na ngunga 12, na kutala ngunga Jeffersonville, na ntangu beto ke kuwa biuvu pe bamvutu yina na kutalila bidimbu ya kilumbu 24 ngonda 3, 63 na suka. Mpangi Joseph Branham. Tii lumingu ke kwisa na ntangu mosi, kana Nzambi zola. Nzambi sema beno, pe shalom. Beno kwenda na singa www.branhamtabernacle.org to www.svfellowship.info.